Raica qo. Bula vinaka tale mai turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, ni dau vakamuria na iyaloyalo se na program qo na Sureti se Maqa, na veitokoni kina ni Pacific Island Food Revolution. Au sa toka qo kei dua na marama, Pu Joana, me na vakamacalataki koya mada vakalekaleka se marama mai vei, kei na vakasakere mai vei e cakava tiko qo, se na vanua keirau sema tiko kina ena siga nikua. Bula vinaka Pu. Io, bula vinaka. Bula vinaka. Rawa ni macalataki kemuni ga kei na vanua ni gole mai kina. Au ko Joana Radrokigau. Right. Au marama ni Matuku, au vasu ki Lakeba, au vakawati tale ga ki Lakeba. Ia vei kemuni turaga kei na marama, rogoca, matata sara na itukutuku ya, Vasikera. Sega wale ga ni Vasikera ni Qauia. Vasikera ni Lakeba, na niu ni Lakeba, na tomata ni Lakeba, ka kece ga sa Lakeba. Ouch Revolution, ouch Viti FM, keirau sa na vakasaqara ni Vasikera e Qauia. Vei kemuni na veiwekani, rogoca, qo na Vasikera e qai vata na mosita. Au tiko na makete e Suva, au vaqara tiko na mosita, au sega ni kila tiko na mosita. Au sa lako yani dua na turaga ni China, au sa qai vaqo vei koya, "Excuse me, sir, are you selling the heart?" Na ya na kena vavalagi na mosita. Io, qo na mosita. Na ka e daumaka kina na niu qo, e qai vata tale e dua na vatu katakata ni Qauia. Na gauna sa musuki oti kina na mosita, iko raici Pu ni a tu vakatukutukia tale vakalalai, tukuna o koya na kena wai me rawa ni lako laivi mai ena mosita. Raica ni me lobaki vinaka tale qo. Baleta me cava? Me waki vinaka na mosita, na kena ingredients, na kena taste. Me qai vata na kena varasa, na tomata, ko ga ya. Ouch Revolution, ouch Vasikera. Na gauna sa mai tudonu kina se mai biu na ika ena yasa ni Vasikera, raica qai volia tale se koto tale mai e dua na tinika me na mai waki vata na mosita, se na ko na kena au tukuna vei koya na turaga ni China, qo na heart vata kei na ika, qai lako vata na kena tinika, qo sa vaka mo kania tiko qo na Vasikera, ko na kena vakavalagi, heart that fish from the tin. Sa qai vaqara e dua na bowl, me qai biu vata sa oti, sa sega wale ga ni yaco i ka. Sa na qai lai vakasaqari tale. Ia sa na qai rairai vakavasikera. Kevaka iko cakava wale ga vaqo sega ni saqa, koya na oca tu ga na vaka. Na gauna sa na lai saqa oti sa na qai add yani kina na sakera. Me sa qai vaka, sakera. Vaka, sakera. Ya, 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 ya. Au a dodonu meu lai siwa qai maca noqu jini ni boto. Raica na kena maqosa, vulavula ni ika, lewe ni ika, karakarawa ni mosita, qai vata tu na kena i, meca ia me vaka dau kainaki. Meca ia, a fika ga. Na gauna sa biu vakavinaka kina na ika mai na sitoa, na mosita mai na makete, iko sa qai waki vakamalua me kena irairai, me vaka ga na qaqi ni qaqi simede e qo e Lami. Na gauna e mix vinaka kina, e dei na foundation. Na veiwekani, rogoca, na niu qo sa kari oti tale tu ga, au rogoca ni niu tale ga mai Lau. Na ka kece ga e Qauia qo sa Lau mawi, Lau matau. Io, kania qo na Vasikera tale ga e Qauia, e vaka ga e dua e viriki iko tu, e qai Lau vei iko. Sa katakata tu qori na lolo, raica, sova vakamalua me matau, baleta me rawa ni curuma vinaka na lolo, ni mix vata na mosita se na heart qori, lako vata kei na ika, kei na lolo ni Lau. Man, kevaka iko iro mai loma, daru iro vata mai, rua, tolu, lako mai, lako mai, lako mai, lako mai, raica. Raica na kena raica vinaka. A raica. Raica na kena raica vinaka. Na kena vakasoko qo, na gauna iko savani kina, na gauna sa buibui mai kina, sa qai totoka vakaoti. Me vaka au sa kainaka tiko, sa qai yacana kina na vakasakera. Ni gauna e se bera biu kina ya, koya se vaka tiko ya, ko qo se sakera. Na gauna iko sava kina, sa na vakasekera, vakasekera, vakasara tu ga vaya. Oti qo, turaga kei na marama, au sa na qai tovolea yani, meu na qai danisitaka yani vei kemuni na Vasikera nei Pu Joana, ouch Lakeba, ouch Nukunuku. Uwi! raica na kena talei na kakana oqo ni sa soli mai vei au e rua na sivuni. Mu sa na taki sa na moi, taki sa na matau. Ia e sova kece ga e lomadonu. Na wekaqu, au sa na mai tovolea na Vasikera ni Qauia. Totoka vakaoti na kena irairai, ni raica qori ni mix vaka tu na mosita, se ko na kena vavalagi ni mosita, the hurt. Kena ika tale ga, kena lolo, da raica oti na kena icakacaka. Mu sa na tovolea mada, mu na qai tukuna vei kemuni na kena icakacaka. Ia ni se bera ya, da vakanomodi mada. Naka. Sa na tovolea. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, na yacova mai na gauna eda na veirogoci domo tale kina na veitokoni nei Pacific Island Food Revolution. Qo na itokani Rocks Nabuta, ouch mama, ouch revolution, ouch Vasikera, ouch Qauia, ouch Lakeba. Nanuma na wekaqu, kevaka iko vinakata mo kila na cakacaka ni Vasikera e Qauia se na Vasikera ni Lakeba, Nukunuku mai Lakeba, ni qai siko ga ena www.pacificislandfoodrevolution ena kena itukutuku matata ni caka Vasikera. Sega wale ga ni kakana ni noda vanua ena wasa Pasifika, me kei na, me kei ta, me kedratou na gone, me kemu. Ouch revolution.